7 er aswar, ou pe get linformasion lor MBC 2, nou get bann tit. 15 travayer dan bann prizon inn arete, kondane ouswa inn sispann pou bann deli lie a ladrog depi 2015 ziska zordi, e pou ena enn task force sou l'ICAC ki pe fer lanket lor 18 travayer. Repons Premie Minis azordi pandan PMQT. Liver pe koste, nou finn rod kone kouma bann otorite fer pou zer distribision delo alors ki pa gagn boukou lapli. Nou finn zwenn CWA, repons dan nou zournal. Dan enn ti moman, nou pou osi al dekouver bann travo dan Makonde pou tir bann gro ros lor falez. Ena bann grinper profesionel ki pe travay an oter, enn travay akot bizin fer atansion ek bizin presizion. Ek deor dan Lenn, enn bis inn fer enn crash apre ki li finn sorti depi enn pon, bilan 21 mor. Madam, misie, bonswar. Minister Ledikasion pe deplway tou so bann zefor pou fer ansort ki bann zelev dan Extended Program dan bann kolez gagn enn aprantisaz ki adapte a zot bann bezwin spesifik. Epi minister ena azordi bann nouvo lantite ki permet li zisteman ankadre pli bien bann zelev ki gagn difikilte aprann. Se bann propo ki minis Ledikasion inn done azordi pandan Private Notice Question dan Lasanble Nasional. Xavier Luc Duval ti pe rod bann linformasion lor performans bann zelev dan Extended Stream. Nou fer lepwin. Private Notice Question, lider lopozision Xavier Luc Duval ti adrese a vis Premie Minis e minis Ledikasion Leela-Devi Dookun-Luchoomun. Enn PNQ ki ti konsern bann zelev ki admet dan Extended Stream. Mr. Speaker, sir, in recognition of the fact that not all students have the same pace of learning nor the same aptitudes, provision has been made for the learners who would not successfully make it for the PSAC to follow the extended program. However, unlike for learners in the regular program, the extended program is run over a period of 4 years instead of 3 years, culminating in the assessment leading to the NCE. Obviously, learners of the extended program benefit from the common curriculum, but the assessment is adapted to their needs. A enn kestion adisionel lider lopozision, vis Premie Minis ek minis Ledikasion finn koz lor bann diferan mezir ki so minister finn pran pou garanti enn meyer lavenir ki an sitiasion difisil, kot met boukou lanfaz lor linklizion. And talking about innovative practices, we have been doing a lot. And I'm sure the Leader of the Opposition is aware that we have been doing after-school activities with all these students. We have the outdoor educational programs which have been included. We also have so many collaboration with the Ministry of Youth and Sports, where we are trying to provide to these students all the required scaffolds for them to rise and to build up on their self-esteem. I would like to state that at the level of the ministry, with the Academy for Professionals in Education, we have been constantly having training for the teachers of EP, and we've not only stopped at that, we have also put up a platform for exchange, and we have a community of best practices established. And we do meet. These teachers meet regularly, and there is a lot that is being done that has escaped the vision of the Honourable Leader of the Opposition. Lider lopozision finn revinn lor enn rapor Labank Mondial ki konsern sekter ledikasion dan Moris. Vis Premie Minis ek minis Ledikasion finn explike ki sa rapor la demontre louvertir despri so minister ki akord linportans a bann kritik pou ki amelior sistem edikatif pou bienet bann zelev. Nou res dan laktialite parlmanter. Premie Minis inn flat mision Blenheim Reef an fevriye 2022. Selon Pravind Kumar Jugnauth, sa inisiativ gouvernman morisien la inn permet Moris pou gagn enn desizion favorab dan Lakour internasional du droit de la mer an avril dernie. E sa inn ranfors souverennte Moris lor Chagos. Pandan sa statement time la, linn osi donn bann presizion konsernan so bann repons PNQ le 25 avril dernie. Nou ekout deklarasion Premie Minis. In its judgment, which is final and binding, the Special Chamber unanimously established a maritime boundary between Mauritius and Maldives, which delimits their exclusive economic zones and their continental shelves within 200 nautical miles in the region of the Chagos Archipelago. In order to carry out the delimitation exercise, the Special Chamber used the well-known equidistance relevant circumstances method, as agreed by both Mauritius and Maldives. The House will recall that the scientific survey of Blenheim Reef was the first visit ever organised by government to the Chagos Archipelago since our independence. Thanks to the survey, significant weight has been given by the Special Chamber of ITLOS to Blenheim Reef in the delimitation of the maritime boundary between Mauritius and Maldives. As a result of the delimitation exercise, Mauritius has been allocated an area of 45,331 square kilometres and Maldives an area of 47,232 square kilometres. In terms of figures, Mauritius was allocated more than 1,600 square kilometres than what Maldives had claimed Mauritius was entitled to, and Maldives obtained only 90 square kilometres more than what Mauritius had attributed to it. Liver pe koste e pe koumans santi freser dan pei. Ebien, liver se enn sezon akot pa gagn boukou lapli e ainsi gagn mwins delo dan rezervwar ek osi bann nap freatik. Ebien, enn kestion se poz. Kouma eski bann otorite fer pou zot zer distribision delo alor ki lapli pa tom boukou? Nou finn esey rod bann repons. Si nou koz liver, nou koz lasesres ek osi mwins lapli pou ranpli bann nap freatik ki pe afis enn to mwayin pandan sa peryod la. Li neseser trouv enn alternativ pou alimant bann fwaye. Pandan liver, seki arive, nou kapasite li mwin, nou gagn mwins delo, donk nivo de bann borehole li bese. Donk, seki nou fer, seki nou fini koumans fer de mintnan, setadir nou pe rod bann sours adisionel, prinsipalman bann nouvo borehole, bann nouvo nap freatik, bann nouvo foraz ki nou bizin drill ek met an operasion. E resaman, depi lane dernier, dan peryod sesres, nou kanmem, nou exploat pa mal de bann borehole dan diferan rezion, tel ke an Plaine Magnien, le borehole de AML dan le sid, borehole de Agria, ki nou exploate pou nou met dan nou rezo, pou nou kapav deservi plis lapopilasion. Dan liver, defisit pliviometri li afekte osi nou bann rezervwar. Delo ki finn rekeyir pandan peryod estival, samem ki servi. Liver, se enn peryod kot nou pa gagn bann gro lapli. Savedir nou pa kapav atann ki, koumadir, li pou ena mem lefe lapli ki an ete. Nou bizin servi delo avek moderasion, lakantite rezonab ki nou bizin, me nou pa bizin gaspiy delo dan tou ka de figir. Bann lotorite pe demann evit tou tip gaspiyaz ek bien servi delo. Nou revinn lor laktialite parlmanter. Mo ti pe dir o koumansman dan sa zournal la, depi 2015 ziska zordi, 15 travayer dan bann prizon inn arete, kondane ouswa inn sispann pou bann deli ki lie a ladrog. Epi ena osi enn task force sou l'ICAC ki pe fer lanket lor 18 travayer ki sipozeman inn fer bann deli koumsa. Se bann linformasion ki Pravind Kumar Jugnauth inn done azordi pandan Prime Minister's Question Time. Kont randi. Pandan PMQT, Premie Minis finn koz lor enn ka alege bagay dan prizon santral Beau Bassin ki finn ena dan avril. Sef gouvernman finn dir ki apre enn lanket finn idantifie sink deteni ki ti deryer sa insidan spontane la, finn pran bann mezir pou ranforsi davantaz sekirite personel servis penitansier. A enn kestion siplemanter, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn donn bann detay lor mizanev bann rekomandasion rapor komision danket lor ladrog. I'm aware of the recommendations of the report of the Commission of Inquiry on Drug Trafficking. And in fact, in line with these recommendations, the Declaration of Assets, Mauritius Prison Service Regulations were promulgated with effect from 4th of April 2022 for every officer of the departmental grade in the Prisons Department to make a declaration of his assets and liabilities, as well as those of his family and close relatives. And out of the 61 recommendations made in the Commission of Inquiry on Drug Trafficking report of July 2018, 43 have adequate measures in place, 11 have already been implemented, five measures are not feasible, and two measures are pending implementation. Premie Minis finn osi revinn lor mizanplas enn task force sou prezidans direkter l'ICAC pou anket lor bann anplwaye servis penitansier ki inplike dan bann deli lie a ladrog. Since 2015 to date, 15 officers from the Prisons Department have been arrested or convicted or interdicted or suspended for drug-related offences. 18 prison officers have been mentioned in the report of the Commission of Inquiry on Drug Trafficking, and a task force which has been constituted under the chair of the Director of ICAC for the conduct of inquiries on cases that have been identified in the report, and the cases of the 18 prison officers are being followed up by the ICAC and the police. Sa trans bann travo parlmanter la finn axe osi lor nomb bann ka emet ek rasanbleman ilegal ki finn ena ant 2005 ek 2009. Under section 143 of the Criminal Code defines riot as, I quote, "unlawful assembly which has begun to execute the purpose for which it is assembled by breach of the peace," unquote. Moreover, section 139 of the Criminal Code defines unlawful assembly as 12 or more persons who, A, are assembled with intent to commit an offence, or B, being assembled even for a lawful purpose, conduct themselves in such a manner as is likely to lead to or provoke a breach of the peace. Mr Speaker, sir, I am informed by the Commissioner of Police that for the period 2005 to 2009, seven cases of taking part in a riot and four cases of participating in an unlawful assembly have been reported to the police. A enn kestion siplemanter, Premie Minis finn dir ki pandan bann ka emet la finn osi andomaz bann propriete. Dan enn ti moman, nou pou al get bann travo ki pe fer lor falez Makonde, me zis avan sa, enn paz pib. Ale, ale, tape. Ale, ale, tape. Wi, gol! Pa pizza. To extra frazil lor motosiklet. Pa fer yoyo lor moto. Respe to lavi. Respe kod de larout. Communiqué de Lottotech. Le jackpot du loto du mercredi 10 mai redémarre à au moins 5 millions de roupies. Lottotech vous rappelle que le loto est exclusivement réservé aux adultes. Ena bann travo ki pe fer lor falez Makonde, parski ena bann ros instab laba ki kapav tonbe a ninport ki moman. Ena bann grinper profesionel ki pe tir sa bann ros la, e apre zot pou instal bann file. Se enn proze ki pe kout anviron 40 milion roupi. Dekouvert sa bann travo la. Yannick Labonne, enn kordist ki spesialize dan bann travo dakse difisil, pe prepar li a grinp sa falez Makonde la. A enn oter 40 met, li avek so koekipie pe kas sa ros la ki instab a led d'enn kann a pirz. Sa manev difisil la bizin enn gran dexterite ek bann konpetans o prealab. Lakonpetans, se mari inportan. Mo finn fer enn formasion ki inpe spesifik dan le travo de TP, nou apel sa travo piblik, tou le travo de falez, le foraz, le zankraz e inpe de travo de zeoteknik. Pou monte, nou pas par enn semin, nou fer enn semin de lot kote. Apre, kan nou ariv lao, nou fer enn inspeksion de lie, kot sa exakteman, kot nou bizin pozisionn nou bann ankraz pou ankre nou bann lakord, biensir, ki nou kapav koumans nou bann travo. Bouze lakord, mo sipa bien bouze, bouz lakord la, avoy li isi. Toulelon de sa falez la, sa bann kordis la pe pirz bann ros lor parwa de sa falez la ki siseptib a tom anba. Zot pe osi tir bann brans. Nou servi boukou bann kann a pirz pou fer debleyaz bann ros, bann tronsonez pou koup bann pie la, pou netway lafalez. Ki bann tip de rose zot debleye? Ena enn tes ki deza fer o prealab par lekip de GIS. E nou, nou bizin monte, met enn mark lor bann ros la, e nou, par nou, nou gete anler si ena bann lot rose ki paret danzere pou semin ou kwa ke se swa. Enn fwa ki sa parti de bann travo la konplete, sa bann kordis la pou prosed a instalasion de bann file a ano lor sertin zone sansib lor falez la. Kan faz debleyaz bann ros e tou pou fini, nou pou ena faz foraz. Lamasinn de foraz ki de personn lor masinn ki pou fore, pou met bann trou dan lafalez, pou met bann gran bar, ki se sa ki pou tini file la pou anpes bann ros la grene par laswit. Lot seksion, kan nou pe atake, nou trouve ki nou fini ariv parti isi. An rezon de sa bann travo de pirz la, larout B9 ki lonz sa falez la, li ferme a lasirkilasion de 8 er a 3 er 30 tanto, an zour de semenn, pou enn dire de 3 mwa. Sa proze de la Road Development Authority la finn nesesit enn som de 40 milion roupi. Demin swar, emision Focus lor MBC pou konsakre a rezo routie dan pei, pou koz, entre autres, lor bann proze ki pe fer dan pei pou fer fas a ogmantasion trafik. Emision a suivre apre linformasion 20 er 30 lor MBCN. Jean-Hubert Selrin, alias Franklin, pe res an detansion polisier. Li'nn transfere dan prizon azordi. Lakour Bambou inn rezet so demann remiz an liberte kondisionel. Dan so ruling, mazistrat Vidya Mangru Jagannath inn dir ki pa kapav donn enn liberte kondisionel parski ena posibilite ki ena falsifikasion prev ek osi interferans avek temwin. Li'nn osi demann l'ICAC pou terminn so lanket pli vit posib e fer enn akizasion formel kont sa sispe la. Franklin pou repas lakour le 24 me prosin. Epi Harish Chandansingh inn arete par la Special Striking Team lapolis sa mardi la. Larestasion sa ansien zournalis la fer swit a piblikasion d'enn video lor bann rezo sosio, alegan ki ena enn kargezon 10 kilo eroinn ki finn sezi dan veikil Vimen Sabapati finn et plante. Apre so interogatwar, Harish Chandansingh finn relase lor parol e li pou pas devan lazistis demin sou enn akizasion provizwar, perversion du cours de la justice. Deor dan Lenn, enn bis inn sorti depi lor enn pon e inn kraze. Li'nn tonbe depi enn oter 6 met. Bilan 21 mor selon bann otorite. Sofer bis la inn gagn somey lor volan. Sa aksidan la inn arive dan lavil Indore, dan leta Madhya Pradesh. Nou get meteo aster la, sitiasion zeneral. Ena bann niaz depi lest ki pe inflians letan lokal par moman. Previzion pou prosenn 24 er. Pou ena bann gro lapli modere, koumansman dan lasware dan lest ek lor plato santral. Sinon, pandan lanwit, pou ena bann period niaze ek boner demin gramatin avek bann gro lapli dan lest, lesid ek lor bann terin elve. Demin apremidi, letan pou mi kouver avek bann gro lapli okazionel lor bann oter. Pou ena divan depi lest, sid-est, anviron 20 kilomet par er. Lamer pou move andeor brizan avek bann gro vag 2 met 50. Ainsi, bann sorti an ot mer dekonseye azordi aswar. Soley pou leve demin 6 er 29 ek kouse soley 17 er 43. Linformasion terminn isi. Mersi pou fidelite. Madam, misie, bonn sware.